Hola, coleguillas. Chicos, bienvenido a Qué divertido es aprender. Y bueno, hoy os traigo un vídeo muy chulo al canal que se titula ¿A qué animal pertenece este sonido? Y veréis, este juego se trata de que, bueno, yo voy a poner el sonido de un animal, ¿vale? Y luego voy a poner una serie de animales en la pantalla. Y tenéis que saber a qué animal pertenece ese sonido, ¿de acuerdo? Así que no os vayáis, que nos lo vamos a pasar muy bien. Bienvenidos, ya empezamos. Bueno, vamos con el primer sonido. Uy, chicos, ¿lo habéis escuchado? ¿Qué animal diríais que es? ¿Un elefante? ¿Un perro? ¿O un pollito? Vamos a ver, vamos a ver. ¡Sí! ¡Un pollito! ¡Muy bien! Esta ha sido facilita, ¿verdad? Uy, uy. ¿Qué sonido de animal es este? ¿Será un pato? ¿Será un elefante? ¿O quizás un gato? A ver. ¿Qué animal será? Pato, gato. Elefante. Muy bien, chicos. Me estáis ayudando un montón. ¿Qué sonido será este animal? ¿Será un pato? ¿Un perro? ¿O será un pollito? ¿Qué pensáis, chicos? ¿Lo sabéis? ¡Sí! ¡Muy bien! ¡Es un pato! A ver, vamos con el siguiente sonido. El siguiente sonido es... ¿Será un elefante? ¿Será un perro? ¿O un pavo? ¿Qué será? ¿Qué será? Vamos a ver. ¡Sí! ¡Un pavo! ¡Un pavo! Muy bien. A ver. ¿Y este sonido? ¿Os suena? ¿Es un pollito? ¿Es una rana? ¿O es un pavo? Un pavo no puede ser, pero... ¡Ah! ¡Una rana! Gracias, chicos. Aquí tenía un poco de duda. Bueno, chicos, pues espero que este vídeo os haya gustado mucho y os lo hayáis pasado tan bien como yo. Ya sabéis que, bueno, si no os queréis perder de ninguno de nuestros vídeos, pues suscribiros al canal, ¿vale? Dale me gusta y compartir con vuestros amigos, ¿vale? Es muy importante. Así que, chicos, nos vemos en el próximo vídeo. ¡Hasta luego!